Nga kaskada Edward Carl Morawet Sr., Alejandro P. Cosning Sr., Alejandro P. Cosning Jr., Lena Cosning, Pukay family, Doria family, Jimenez family, and De La Cruz family. Ay kayo agrupa tayo, panabaga tayo nga anak tiyaku, nasikaken siya kanya man na panagyan, at kakabsa tayo, magkanta tayo, idiri tayo, imbagin ayat iyapo tayo, nasimagan siya na kalangyan, at kakasa tayo. Rogyan tayo dahil tinasanto na misa, itinagan ti amagin, ti anak, ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Raman tayo pa, ti special intention, pagyaman na kiti kakabsat tayo, ni Rowena Magtal Patugalan, dagiti kakabsat tayo, ni Ronnie ken Pinky Jane, Bartolome Biag, kastamat ti Speedy Recovery ni Jade Ro, ken special intention ni Benita. Kakabsat na tipon-tipon tayo akas sisa, kas may sagimong agdaydayaw iti Diyos, idaton tayo ken kuha na ti amin tayo. Ti pamilya tayo, ti gimong tayo, tati Diyos na bilad ken manang ngaasi. Tapno nga rod may karita ang makirano, diti dati na santo na misteryo bigbigan tayo, dagiti paspasol tayo, pagbabawyan tayo ida, kat mamati tayo, ati Diyos manang ngaasi ken managaya. Sika na ibaon, no pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti ama, tapno ibabat na kami, apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumakipan nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Handa ilagip ni San Alberto Magno, obispo ken doktor, pumararag tayo. O Diyos inted mo, ken San Alberto ti Saguday, ama magkaysa iti sirip ti tao, ken tinadyosan a pamati. Tulungan na kam kadi amangan nurot kadagiti pannursuro na, iti kasta ti panagdakkel, ti pannakaamumi kadagiti banbanag ditoy daga, umad-addamet ti pannakaamumi, ken panagayat mi ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyok ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Dahil ito'y may basa na adaw ti may kadua surat ni San Juan. Naragsakan ak unay anak aammo ti sumagmamano kadagiti anak mo, ket agbibiyag da amayan nurot iti pudno, akas inbilin ti ama kadatayo. Ita saan abaro abilin, daytoy isurat ko ken ka, no di ket isumet laeng daydi addan, kadatayo manipod ididamo. Dawatek nga rod patgek nga ina, agiinayat tayo amin. Ti ayat, ti sarsarita, isut pa nagtungpal kadagiti bilbilin ti Diyos. Ti bilin anang nangegyo amin manipod, ididamo, isu daytoy. Agbiag kayo iti ayat. Nagwarasen dito'y lubong ti ado ang mga lilaw, tatao at di mangbigbig ti may ni Hesu Kristo akas tao. Dagiti kakasta at tao, isuda ti mga lilaw, ken ti Anti-Kristo. Aganad kayo nga rod, ang mga numapukaw yu, dagiti nagbanugan nyo, ket di yu maawat tinaan-anay agunguna.
Ti siya sino man na saan nga agtalinaed, iti panursuro ni Kristo, ngem surukan na ket di, awan ken kuana ti Diyos. Ti agtalinaed iti panursuro, at ken kuana ti Ama, ken iti Anak. Ti sao ti Apo. Nagasad dagiti agbyag akas manayop mayan nurot iti linteg ti Apo. Nagasat dagiti agbiag akas mayan nurot tilinteg ti Apo. Nagasad dagiti awan mulit ti panagbiag na, nga agbibiyag akas mayan nurot iti linteg ti Apo. Nagasad dagiti mangtungpal kadagiti bilin na, nga agtulnog ken kuana iti amin a puso da. Nagasat dagiti agbiag nurot tilinteg ti Apo. Biruken ka iti amin a puso, di mo kumaipalubos, amayadayuak kadagiti bilin mo. Idulin ko dagiti linteg mo iti pusok, tapno jak agbasol ken ka. Parabuna nakadi tinawadwad siya nga adipen mo, tapno agbiagak amang salimetmet, iti panursurong, luktam dagiti matak, tapno may matangak dagiti nakaskas daaw a kinapudno. Tumakder tayo. Nagsao kang Apo, Dungdungeg to'y adipen mo, at daken ka, dagiti sa uama ka, itetiyag na nayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. Dagiti sa uama ka, itetiyag na nayon na biyak. Ti Apo at dakumakada kayo. Ti panakay waragawag na santuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na kas iti tiyempo ni Noe. Kas tanto met ti mapasamak kadagiti aldaw ti anak ti tao. Nang nangan, nagiinom, ken nagaasawa da. Aging gay ti aldaw nga isiserrek ni Noe iti daong. Dimteng ti layos ket nalmes amin. Maaramid tumet akas tinaaramid kadagiti aldaw ni Lot. Nang nangan, ken nagiinom da. Naggatgatang ken naglaklako da. Nagmulmula ken nagbalbalay da. Idi aldaw nga ipapanaw ni Lot ijay Sodoma, nagtinag ti apoy akas yusupre, manipod langit, anang papatay kadakwada amin. Kastanto met ti mapasamak inton aldaw ti pannakaiparangarang ti anak ti tao. Iti dayta nga aldaw, ti adda iti toktok ti balay na sa anton abubamba asumrek iti balay amangala kadagiti sa ni kuana. Kastamet at ti adda ti away, dinto agsublin iti balay na. Laglagi penyo day di asawa ni Lot. Ti asino man nga agpanggep amang isalakan iti biyag na mapukaw nanto. Ket ti asino man ang makapukaw ti biyag na maisalakan nanto. Ibagap kada kayo nga iti dayta arabii. At danto dua lalaki nga agaba iti maymay sa apagiddaan. Maalan to ti may sakit mabatin to ti sabali. At danto met dua babaeng aggilgilig iti maymay sa apaggilingan. Maalam to ti maysa ket mabatin to ti sabali. Sinaludsod ken kuana dagiti adalan. Sa dino Apo, iti sa dino man ayam ti bangkay, ijay ti paguurnungan dagiti agila insungbat ni Jesus. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Naimbagarabi tayo amin Apo. Inya nga sisa daytoy. San Isidro Labrador, dito San Gaspar. Sino ti sumisa dito San Gaspar? Tatalo kayo. Nagdada dyan. Ay, wala. Kada kayo nga hampay makamam mo, tatatakot kita ti Rupo-Rupa yo. Siya ti Badio. Dito Romano Katoliko, Father Rufo Valdez Abaya. Tagata Kamanggaan Santa Cruz, aga sidat tayo. Jay Sulinat, jay Ubog.
No, da kay ti bantay, da kami, da kami ti kili-kili bantay, iso nga na ang anglit kami niya. Diyan, why? Naordena na nga pati, December 4, 2006, at 18 years maten. Ijay, ita San Jose, naggitan kami, talo ti parokya ti Santa Cruz, ijay main, di Ili, di Sibilia, di naggapwak, kindi San Jose, tatalo nga parokya, ta 49 nga barangay ti Santa Cruz. Nayasay na ija, Bigan Katedral, hindi ko ita Santa Lucia, pagbiit di Santa Cruz Paris, di ba naisay na di Cervantes, Quirino, 1.5 years, San Emilio, 3 years, 3 years dito Del Pilar, 6 years ija Sibilia, tatada, ito yan. Natay matin dinanang kintatangkong, titatangko natay, third year high school akpela ang idi 1988, 54 years old ubing. 50 taon, upat lang nga tawanan, maabotak na yung taon ni amang ko. Barbaring malapsak nung dandanik hanggang naabot. Iinang ko, 2006 na tayo magtag. Basit kami lang magagakapat ngayon, bati da sang sangapulo kami. Tarutin kami kung paano nagbiyak amin. Natay da nga ubing. Kaya nga pito nga nag-asawa, at nag-asawa, at pito nga nag-asawa, iti da nga pito, at damot 38 nga kakaanak. Dapay 8 nga apo ko. Kaya kumarkarin na mga baak kayo, taluguban na kayo, nagado kami. Dayjay apo niya. Kitata, abang tatati umay, tatati lungalong ti simbaan apaya nga dito sisa. Sisa kahit nang saun simbaan sa nga kaarubaan. Ikaro na dito sisa yung hambang kakaaruba sa bali mo ti pamati dagiti kakapsat alam marespeto no anya ti pamati tunggal may sa ako niya awan ti mailaklaksid basta namabalbalin ko uri mo kakaaruba kung maori no hamo nga kapamatyan kasi sa amla kakaaruba nga ro. Ta apaya nga minda tayo ti Romano Katoliko ti apaya nga Romano ti head adidya ni Santo Papa. Kay sunod entero nga lubong adda Romano Katoliko. Aging nga nga kada nasyon adda head na. Ito kadda papal nunsyo tayo dito Pilipinas. Ito Pilipinas na dumadong mga diocese kada ili adda at probinsya adda mot leader na iso na obispo pasaray pa idua. Wano talo. Katata niya ato Marlo Peralta iso ti head kanya kay entero nga Ilocos Sur. Kakadaili at damoted na, datakan doon, Santa Lucia, Yayan mi, Talupay parokya mi, dito may sa parokya. Katika parokya, composed of nagado nga barbarangays. Nang dito sa Salcedo, 20% laang ti Katoliko. 21 nga barangays, o pati mamisaan, 20% laang ti Katoliko. Ka-akseptaran tayo na iso tinakaitidan na kas dyan. Kaday ta barbarangay, ti kayat ti simbaan, dagiti agkakaaruba, pagbalinan pa ilaan nga basit a simbahan nga buong nga barangay, kas pangagi kung madinaratan ka dakil da. Kalangkwasan dakil da. Ito'y mat pagbalin, di pa nagkakaaruba, pagbalinan nga simbaan a basit. Aging gana nga ti kabasitan nga simbaan, di jay pamilya. Anya ti pagbalinan nga simbaan, kalakas di kuma. At na natural nga panagkakadwa tayo, nang maikat dahil nga Pilipino, Ilocano, Launay. Ngano at dagpaskan ni Kaarubang, yung katumulong nga aginaw, yung katumulong nga, nga ba dito itulong tayo, agsagat, yung tayo tumulong nga nya na ganan, agpalap, agsapaw, no masapol nga masapawan, nadagbert tayo, nadagbi na tayo, at na ginatural nga itutulong tayo, takas dito nga orti sakit tayo, at mo na rin yung maginto tulong, yung sipsiputan na mga isupot, kipalpaliiwan. Nagbasit rin na ba ako na lang gadong magis nupot na laki na tara na normal data nga pa nagkaaruba tayo niya nangaro na to sa Salcedo ta naruwam kay ti watwat di mat idi ka watwat kanya tayo niya awan watwatan sinupotan naka-styro pa kay dito lokatuon niya mo kala natural normal da jay kita tayo adda natural nga pa nagtitinulong. Adda DJ pala ang rin na tayo ano, dabasgan ni Kaarubang, inka. Tano dagduma, dapat da kami diyan mi gawa, no dagpasgan ka apang katumulong apaya, nakaamak no si kang tumot kay agpasgan kaawan to ti umay. Mayat man apang katimulong no dagduma, DJ nga sakit tayo,
Mapangkaga po ta adda utang mo nga ni tan imay damot idisi ka tinagpas ganaan. Ngamhang ko man lang nga dayjay. Anya ti bagbaganan no adda day sisa tayo kasi di natural nga panagkakadwa tayo, panagdidin na tayo, panagtitinulong tayo, ikan tayo tina espiritual na aspeto na. Anya di na espiritual na aspeto na. Agasan na dagiti babasit nga konflik. Tamabalin mo't nga yung katumultulong nagpas ka ni kaarubang ngam addamat nam haan. Namoyo daya damo detay magmapangkamat natural ngam adda basit bahid na. Hello, nakaturog kay sa. Dasyan. Kala ko mapangkamat. No, kung managsabat kayo umis-isong ka ngam medyo adda basit kundot na. Kati kung kuna na pagbalinan tayo nga simbaan, kapamatyaman, wano saan, kadwang man ti politika, wano saan, nakaadal man ken saan, ti kung mapanaglalangan tayo, kasla, gimong dagiti disipulo nga agsisinakit, awan nga to, awan tinabagbaba, tasin mo ti umuna nga mga rayat king kano, at problema ka, apay, kaarubaahan, apay ni Kapitan Pailaang mo no tanaw na bartigdan Haan nga isuda, ti umuna nga maka-rin na di ayat mo. Kaarubam. Sad to say, kuna tayo, ti mo umuna nga makadungot mo, maapam, kaarubam man. Nakitaan nyo, da kayo nagkakabsat, da kami kagkakabsat. Nalaka nga aga-apa, da di kakaarubam nga kakabsat, adat-tatang, nagdakabsat mo, ada di yung hangkay apat ang kay Lord, nagkita kasi mo na di kaarubang uri ang kabsa nalaka kay, siyempre ka nga yung kay nagdangdanggol nalaka no dagduma at ag-create conflict na iyanod lang tabo na kani nagana mo nga nina malasin na mo ay kaapan talaga di malasin ta manok na ka manok ko day ta kuna natin niya nga manok ko da sinyal na kuna na mo ta pinalsiita mo. Pwede jadi bagbagan pagbalinan tayo mga simbaan kala dati bilin na nga panagayat. Iti umuna nga maibasa surat ni San Juan, di panagayat nga ibagbagana. Ti panagayat awang kumati mga lilaw. Anya dayjay isulti ko na tayo no agayat ka. Uray masaktan ka gaputan nagkamali ka arubam. Rumin bawlat ta di ayat. Ta iso nakaparswaan. Uray no nagkamali nila kay mo wala di bakit mo. Kaya nga pakawanan, taapaya, iso nakaparswaan tayo ti agayat. Haantay nga naparswa nga. Sa bagay, dan sa mo naparswa nga talaga nga tao nga, kung itila obrahan ng tilubong ko, umay tumang ang safe. Nasakit na akong nga agmalum nga awan makaapan. Tagasanggas par sa dataw. Nakahanda ka mo awan amok awan amok. Kada niya kumati, nakaparswaan tayo ngamin, kuna natatao na tayo nga rod ni Abay ni Kristo, agayat, kapamatyaman, nagalasmot kami baga tayo nga nagdangaro dayjay may isa nga parokya na nagyana pa-medical mission tayo kuna DJ may isa nga pastoral leader apo niya ti awisan tayo katoliko laan nagasok talapayag nagkuna apay katoliko na sakit ayaban nyo apay sudala makasapong ti vitamins kada ay glasses tagkurarap na kapi Facebook na ayaban nyo haan puta no isuda ka kas dyan magamit ikaskas tada apay no naparswa ka kristyano nga agayat uray no ikaskas dyan nakaham mo nga balsan ayat kas dyan ibilin ni Apo Jesus haan nga masapon nga kumarit ka hang nga masapon nga agidasig ka nagpa-birthday ka tila ayabam dagitay la ka pamatyam nagalasunod ta nagtangkan magatapansay di ba mga lungalag, gulbag? Agayat, tinakaparswaan tayo agayat. Iso na yun, kung pa di pa nagkakaaruba, na di imay tayo, na uray pa nagdag ka malikabsa mo, abakan na ta pa yan, nabarswa ka ti ayat, ti misyon mo mag-agayat. Agawis ka ti agraab, kadagitay ila ko kumaren. Among mga kaya na mo ti agraab naman, yung ay ayaban, apaya, kaapam nga ruti chismes. Nya dahil nga nakaparswa amon na apay nga kastatilo haan nakakaraman dayjay tani Apo Isus garuden ka imayon gaputi ayat inayat na tayo ti mission tayo agayat iso garud nga apay agmismisa tayo nagmayat ko da kay amin nga pampamilya ditoy
Maawagan nga si Isa. Misaan tay amin, bendisyonan tay amin yung pagtaingan. Kinagmaya tagay, panagkakadwayo ka, uray pa no, at nakabkabaw na ni Anten, tila maulit na ibagbaga na, kaya nga pakawanan apaya, agay ay kamaron. Uray ni kumarin mat. Nagsabat kayo, uray no, hampay nakabayad ti utang na tapa, patalyaw ti patnana, nagsabat kayo, kaya tikit kitaan na, ginsisit tila walawa. Kayang lahat na ayatan da apaya, at nga rod, anya na ganan, naparso ka nga rod na gayon. Hanggang nga naparso nga tansit, hanggang nga naparso nga magyasdasit, hanggang nga naparso nga umay kumarkarit, hanggang nga naparso nga umay umulmula ti sakit tinakam, padasong ti agmula ti sakit tinakam, apitem. Makita yung pa'y tarupa. Nagado ti tao nga doon sakit tinakam na kita yung agsarming kay tao. At makikita kung dapet na kita baka atapon na kapabasugan. Well, makita ti tao nga na napnap no ti sakit tinakam. Agre-reing pa'y latibigat, nagirop di bangon na, apa! Nagkita Facebook, at nagipos, siyak summer dapon. Paspasagin, sakit, anya di maalam. Awang maalam, di ma? Nagimulmula ka sakit tinakam, uri ka ilulunod mo. Agkat katawa, nagragsak, napannakan, feeling blessed. Ang sakit man nakam mo. Kanya maalam, ham mga agkisiw din niya kaguraan. Sino agkisiw? Sika. So ako nada ka, dapat mga ayab kan niya, nga grupo, kung nada ka, apa, timan topic mo, kada kami ka, stress reliever, haan nga outside, sika. Dato'y unag. Mabalimod nga uri at kam na di agkatawa ka. Mabalimod nga uri no addahan na ka nga panpansinan ni kumari. Bali nga agkatawa nga no naapektaran ka iya attitude na. Naapektaran ka iya madinga talyaw na takas lang arod arabas. Nye! Nasaktan ka, nagamit ka, inturog mo nga sakit tinakam mo. Sino na abak? Ang nasika. No, handa ka nga pinansin. Nagpa-birthday ta. Handa ka inaways. Nakasagana mo gamit na nagdakkel nga bag mo. Saan mo gamit na agad? Kabubutang na ka mga awisin na tagudwaag mo tahanda ta. Alahaan nila. Nagsakit na ka mo. Abay, agkisew di jay pagsaksakitan tinagaw mo. Kahamot. Si kahamot ti mang dos-dos sa di bagbagi maan. Maawatan nyo di bagbaga na. Natibiyag tayo, naparswa ka, kunahan na dito, nga umay agaya. Salud-sudin lang tao. No, sumaklang tayo, kunahan na dito, amuno ka ano. Hana mga imbaga nga, manyamot ti degree, mano ti diploma, mano ti dagdaga nga inyalis mo ti mohon na ti kinaagumaw. Mano sanikwam, ang mga dagijay, mano nagyan di bangkom, ang mga dagijay. Manubag mo nga pinanawang, madi ka pala impadawat at kulkunaklatdan. Ang mga dagaya ti damagan nanto, kas ano kaaduman ti inayat mo, kas ano ti ibuhos mo ayat. Kadi ti sulong-sugan na kanya tayo. Uray padi ka, nangahan ka nga excuse, agagapot ang padi ka, kagayayat ka, amat ha. Agapot ang tagasimbaan ka, kagayayat ka, agapot ang pastoral leader ka, kagayayat ka, ha. Kita ano di baginti sa Serbian, di baginti maiday ikan nga agayat. No amin nga aramiden ko para kinkahan nga para ti sa bali, mamrubikan nga agayat. Kada tayo naparswa tayo nga agayat. Tapno na namnam ay ginaragragsak ti biag. No agbibiyag tayo iti ayat ori at agkam kamalin pa kawanem. Ori at agbasbasol awatem. Uri at dama didi naramid katawaam. Kaya siguro din nakaawagan tayo. Tano si kamot ti aglakam ay ka dosa. Sakirin ti biyak mo, impyerno ti biyak mo, or-ornongam amin. Impyerno ti biyak mo, no sakit tinakang, gura, tangsit, apal. Ikong-kumpiram ti biyak mo, ti biyak ti ay kaawanan natay kanto nga nakarupang at ori kayo makasanong pati parang simsim pa tapo ni Raria tarupang nga rupang at ala milat na awan andan tumaator ngamno na si bibiyag ka nga nawaya nakais-isang nagragsak ori ang dakang make up na so practice kan maturog kayo ka nakaisang kayo kung matay ka at least ka nakaisang ka ang ruwaman niya nakaruwaman ka nakabisuot nga nakakusila pagkakaasidan to nga mangi
Niyit ibagbaga na kakapsat nga datayo, naparswa tayo nga gayat. Anya piramiden tayo, nananam ay nga biyag, naragragsak nga biyag. Di ba nagkakaaro ba mabalin tayo nga kunana ka. Dato di pagarian ti Diyos, mabalin nga di pa nagkakaaro ba tayo ka pagarian ti Diyos. Di pamilya tayo ka pagarian ti Diyos. Nung nadatin nang sin, inaingan, inagom, sakit tinagom, hana nga pagarian ti Diyos. Pagarian ti sabali nga ta. Kaya diyan maglaan ti purpose na napaya nga aramidin tayo tapos na pagbalinan tayo nga iso diwagas ti panagbiag tayo simbaan tayo tano. Hanlaan na komunidad simbaan na dani apo Diyos nga mga iturturo. No dahil ti gundaway nga kapsot ka manan ta masaksaktan ka apo ikan nagtipig sa na aganos. Apo nasaktan na di inaramid na ikan nagtipuso nga mawan. Apo inimutan da. Iyan adok ti itidkaw. No detay no di gundaway nga narinlang ko handa ka nga inaya anya ti aramidam apo so iyan addag di puso nga agayat nga na may mayat nga panagbiag maakuna na nga anak ti Dios tao na ta ti simbaan anak ti Dios diya ti panggap tayo diya ti na may mayat nga baga tayo tatta dito na santon a misa dawaten tayo bendisyonan na kumadag di pampamilya tayo ti puso tayo isuro na kumatid nga agayat ti panagkakaruba tayo pagbalinan tayo kung mga pagarian ti Diyos kaya pagarian ti sa bali di na may mayat ko mga na may mayat nga panggap tayo tuloy tayo nga rin na santon a misa ramiden tayo ti panagtatod tugaw tayo Ida unhi enka putoy biyagi ipangag mo at talekam ken ka sipnget ibiyag mi waya waya ipdem kada kami tumagdag tayo kumararag tayo kakapsat tapno da tayo kendali iti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pakidaydayawan ken pakaiglorya ang tinagan na ken kastamad na pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Idaton mi apo dahil sakripisyo pagdaydayaw mi ken ka, iti panangilagit mi kadagiti sa santos mo. Ipaay mo ka di, kadagiti karkararagda, ilisida kami kadagiti agdama, ken masakbayan a pagdaksan, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at da kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. Pod noon ay may karitrumben anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadag nanayon a Dios po ken Kristo nga apo mi taaramidem ati iglesyam ibunga na adi agresat ti baro a pakakitaan ti kinasingpet babaen ti nakakaskas daaw a panagti sa santos mo kiti paay mo tinalawag a paneknek ti ayat mo kada kami kastapay a babaen ti naisang sangayan na pagpatulad da maawis kami nga agbyag tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan ket babaen ti makaayo ken kaapan ang ibabaet da ipaay mo tapalaknib mo kada kami isot gapuna ang makidanggay kami kadagiti amin nga Angeles ken Santos ket agraragsak kami ang mangidaydayaw ken kaget kunami Santo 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 Ti
Apo a Diyos, dagiti amin a Paswa. Ti langit ken daga, napno dayti pakay daydayawang. Hosana iti kamatwan, madaydayaw. Ti umay tinakan ti Apo, Hosana iti kamatwan. Pudno na Apo, abi ka kinasanto, kat si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rot, ti paay mo ta Espiritu, amang pasanto kadag ito'y adaton. Tapno pagbalinan, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy iti bagi isu may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday ti panangrabiida nangala iti kalis nagyaman maninkan ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulad isa ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Inna kami salakan si kaananukot ti sanalo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam dayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat may apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasip. Awatem kat ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat ang Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda pudno ang nagserbikan ka ditoy daga magikadwa kam tukat met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyok ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami ngaddat sa tilangit madaydayaw kumatinagan mo dumteng kumati pagariam matungpal kumatinagan mo ditoy daga akas sa tilangit. Itgan kadakam daldaw ito'y tikanen mi ti patinayon daldaw pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan no manlugot isuliso dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi iddam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti
ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan di pa nangururay, mi ti kinagasa tanam na maen mi, ken iti yaay na Heso Kristo, ananisalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya, titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad, da kada kayo. Nanamnam ay nga biag, naragragsak nga biag, no adda kapya iti pamilya, iti panagkakaaruba, ken iti kaunggan. Kaya dito nga kapya, aggapo iti Diyos. Kasabali ti ibagat ti kalaban. Ti apo Diyos ti kaya nalata, kapya, nakapya panagbiag tayo. Ipaay tayo nga rode ti akapya iti tunggal may sa kada tayo. Kapya, kada tayo amin. Kapya. Kapya. Cordero ti Diyos, Cordero de Dios, mangigat ka rin ibasbasol ti lubong kasasyan naman. Cordero de Dios, mangigat ka rin ibasbasol ti lubong, pinagdyan ka kapang ti kapang. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat ka rin ibasbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, siya may karimo may kakanya, ti may salayo sa o, mapainibag tuntoy ka. Ibileg mi ako sika, isilaw ni di kamay karin nga agserbi ako sika, at may naramis di ka kasalayo ngagseriraw marupong narasinan ako sika ibileni ako sika isilaw mi di kamay karin na agserbi ako sikat kami ngenday kaabanga numan pa'y naaramid tinata kalusan Diyos grasya natin mayos ibanga agbalin abagnus ako sika idileg mi ako sika isilaw mi di kamay kari nagserbi ako sika ikamang mi day kaabanga numan pa'y naaramid di daga magpusan ni Diyos Grasya na di maibus, tiba nga agbalin abagnus. Usika, tibileg mi, apusika, isilaw mi, di kamay kari, nagserbi, apusika, ikamang mi.
tayo. O Diyos nga apo mi kastauna iti panagayat ni San Alberto Magno ken ka ta inserbina adi agresat ti bagina iti iglesia ipaay mo kadi ati Sagrada Eucharistia pasgedan na kada kami ti kastamet a panagayat ken ka gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Pagyamanan tayo dito nga pagtagan ni Ma'am Nena, ti panang pasangbay na kada tayo. Kaya nasaya at no regular, itong tuloy tayo dito nga mismisa tayo. Tapno ad-adda, ti panagbalin nga simbaan, ti panagkakadwa, kakaaruba, kenda diti pampamilya niya. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santon amisa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman ka,